สวัสดีค่ะ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o le, teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le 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 caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le. Naˍ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ teˇ g'aˇ le le. Gaˬ la peuˬ k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chehˇ sha laˇ, aˬ ma teˇ caˉ ve le. Mehˍ mehˍ g'a caˇ k'o chaw paˉ kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ hk'aˬ k'ai paˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le, nyi hpawˇ nyi hpawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le, hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e ve le, kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ maˇ kaˇ daꞈ ve laˇ le. Naˍ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ. Oˇ hk'e le, awˬ hkawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ a law le, maˇ kaˇ daꞈ hehˉ dawˇ leh, awˬ hkawˇ chehˇ a nyi ve le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, a pa caˬ lonˉ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ law le, awˬ bon jaˇ mehˍ, a pa caˬ lonˉ kaꞈ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Chehˇ sha laˇ teˇ g'aˇ le le le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ le, taˇ te laˬ laˇ sheˍ. ไลฟ์สด te chehˇ ve mehˍ. ไลฟ์สด te chehˇ ve mehˍ le. โทรศัพท์ taˇ te laˇ heꞈ mehˍ le, feu a laˇ le, feu a laˇ. Feu a laˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ feu a laˇ mehˍ. Cehˉ yeˬ yeˬ te le, feu a laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ a ciˉ feu piˇ a mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ caˇ chehˇ ve mehˍ, chi beuꞈ, chi beuꞈ ceˇ, chi teˇ hkui leh laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ le, awˬ caˇ chehˇ ve chaw law k'o kaꞈ le. Mehˍ po lonˉ hpaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, ceˇ maiˍ k'o aˉ laˬ mawˬ k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ mehˍ le, mehˍ po lonˉ teˇ k'ehˍ leh a. Ceˇ maiˍ hpawˇ maˇ laˬ mawˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ teˇ shehˍ kaꞈ aˉ laˬ mawˬ le, ceˇ maiˍ law k'o le. Maˇ laˬ mawˬ, kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, g'a ga chehˇ daꞈ tuˬ ve taˇ luˇ piˇ le. Leuˉ leh kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve liꞈ sa taˇ feu laˇ mehˍ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve liꞈ sa taˇ le. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Lehˬ kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ le, haꞈ lu diˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, hpehꞈ sha paw sha piˇ mehˍ, hpu ca k'o hpu g'a piˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le law k'o le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ leh le, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ le naˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo law k'o le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la-oˬ ve yoˬ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la-oˬ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh loꞈ la leh na k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ le, Laˇ hu YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand le, leh Facebook fan page hpawˇ k'o Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le, nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, nyiˇ like, shehˆ like le, teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ law k'o, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ law k'o kaꞈ le, teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te leh le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti le, teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve teˇ nyi pun teˇ nyi caˇ laˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Te leh kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mui shawˉ vuiˬ vuiˬ ve chi kaꞈ le hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui chawˇ-e ve ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw le, hk'aˬ hk'e k'ai ve naˉ le chawˇ-e ve caˇ jaˇ law k'o awˬ to hk'aˬ hk'e k'ai ve le, chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ lawn peuˬ te lawˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh loꞈ-e yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le, suhˉ peuˬ shehˆ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le, vaꞈ nyi le. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2021 hk'awꞈ nyuˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ haˉ le le hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ chehˇ k'ai-a ve yoˬ mehˍ le. K'awˇ naˍ riˍ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ-a ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh taˍ k'ai tuˬ ve yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ le. โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heˆ mehˍ le, a meuꞈ teˇ hkui te laꞈ le, teˇ hkui maˇ haꞈ laˇ heˆ le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ nyi ve law k'o le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law le. Hk'e te leh, kuˇ htiꞈ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la ve ceˇ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la k'o, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la ve naˉ le, kuˇ htiꞈ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ le, 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve law mehˍ le. 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ behˬ hoˆ taˍ ve law le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ awˬ lawn k'o le, จังหวัดพังงา ภูเก็ต le, กระบี่ ตรัง และสตูล ceˇ. A lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ cawˬ kuiˬ teˇ tiˉ yoˬ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ ba lonˉ kaꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ อ่าวไทย hpawˇ le 80% ceˇ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le 80% ceˇ mehˍ le. Le 80% ceˇ le. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ awˬ lawn k'o le จังหวัดชุมพร le สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส chi teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 80% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ kaˍ awˬ nyu law k'o mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai-oˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chaw le teˇ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ nyiˇ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ leh haw ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Pui daꞈ jaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chaw le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Mvuhˇ kaˆ ve htaꞈ aˉ poꞈ lehˬ g'a veuꞈ gaˇ ve law k'o le, mvuhˇ kaˆ ve hk'aˬ hk'e ve shiˍ gaˇ ve law k'o le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ g'a taˆ la ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ sawˉ aꞈ kehˉ teˇ sawˉ g'aˇ hteꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ law k'o le a ciˉ cehˇ cawˬ ve le, teˇ kaꞈ teˇ ti ca cawˬ ve yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ sheˍ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ mawˬ le, a maˇ mawˬ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naˆ ve le, mvuhˇ naˆ leh haw ve awˬ shaˉ le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ tuˉ k'o ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ a ciˉ ciˉ lehˬ le gawˬ la-oˬ ve yoˬ le. Kaˆ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ceˇ maˬ awˬ maˇ gaˬ heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ 1 taˍ leh 2 องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ awˬ lawn mehˍ le, mvuhˇ kaˆ awˬ lawn le ceˇ maˬ hk'aw mvuh jaˇ ve ดอยอินทนนท์ hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˬ fiˆ cuˉ duˬ-ehˍ te leh tcuhˬ g'uiˬ k'a laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ kaꞈ อุณหภูมิ 8 taˍ leh 12 องศา gaˬ laˇ-oˬ law ceˇ le. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o le, kaˆ oˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o maˇ kaˆ heꞈ law le. Hk'e te leh 10 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ sheˍ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 2 taˍ leh 3 องศา hk'e yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh teˇ pawˆ le 14 nyi taˍ leh 16 nyi law k'o, haw ve awˬ shaˉ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 1 taˍ leh 3 องศา k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. A naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ gaˇ le. Maˇ hpehꞈ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Leh le nyiˇ law teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve lehˬ, teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ a naˍ โควิด 19 hpawˇ ve liꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na leh le teˇ geh nyi k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le yaꞈ nyi 10 nyi 11 ha pa le 2564 hk'awꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด yaꞈ nyi le Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ 76 จังหวัด le กรุงเทพ kaꞈ pawˇ law k'o 77 naˉ le. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve 6978 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ 62 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ ve mehˍ. Hk'e k'o le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ leh pawˇ daꞈ ve law k'o, 19826 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ leh pawˇ daꞈ ve law k'o, 1989473 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le a naˍ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ piˇ k'ai-oˬ ve law k'o, hk'a peu-eˬ 817,000 hpaˆ hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a juˆ piˇ k'ai peuˬ ceˇ mehˍ le. G'a juˆ piˇ k'ai peuˬ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Ceˇ maˬ yoˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le. Le, ngaˬ hui Ceˇ maˬ yoˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le. Ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maˬ yoˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi ve chi le maˇ yawˇ mehˍ le, maˇ chehˇ sheˍ ve caˇ laˇ yoˬ le. Teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi k'oˆ a laˇ k'o le, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Ceˇ maˬ yoˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด tehˆ g'a ve le hk'a peu-eˬ 390 nyi g'a ceˇ. 390 nyi g'a ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui na maˇ yaꞈ le, ngaˬ kaꞈ g'aw maˇ yaꞈ le. 390 nyi g'a ceˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ yoˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui Ceˇ maˬ yoˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ le chaw teˇ g'aˇ suh sheˍ law mehˍ le. Chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. A naˬ โควิด Ceˇ maˬ yoˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ maˇ dawˇ mawˇ kaꞈ le, naˬ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ hpawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve Ceˇ haˉ uiˍ ve mawˇ maˇ k'oˆ le, Laˇ hpu uiˍ ve mawˇ, จังหวัดน่าน แพร่ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh le ngaˬ hui Ceˇ maˬ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ ga la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a naˬ chi maˇ g'a pehˉ g'a tuˬ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faꞈ le. A naˬ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma le, laꞈ caˆ k'oˆ ve naˉ le, maꞈ bawˆ tuˬ k'o le laꞈ caˆ g'a cawˬ ve le. A naˬ โควิด htaꞈ le bawˆ daꞈ tuˬ ve lehˬ le teˇ mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ kuiꞈ ceˇ. Nyiˇ le laꞈ sheh sha pehˍ chiˇ ve แอลกอฮอล์ pfuhˇ toˇ ve chi yoˬ ceˇ. Shehˆ le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˆ ceˇ le. Leh le awˬ lawn k'o awˬ kaˍ lo g'a yaˇ daꞈ ve ceˇ le. A laˬ hk'e 1 meˆ taˍ leh 2 meˆ hk'e hk'a dehꞈ yaˇ daꞈ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui a naˬ โควิด htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ ve laꞈ caˉ le awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ toˇ a le hk'aˬ htaˆ kaꞈ le, a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma chaw laˇ yoˬ mehˍ k'oˆ leh le, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ laˇ awˬ hiˆ maˇ hto laˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma cawˬ a shu teˇ g'aˇ awˬ pfuhˇ ma neˇ a naˬ kaꞈ maˇ shiˍ naˉ le. Chi teˇ hkui law k'o a naˬ โควิด hpehꞈ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o le, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ hiˆ maˇ tawˆ la ceˇ k'oˆ ma maˇ kaꞈ maˇ naˬ ve le. Oˇ hk'e ve law k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve teˇ moˍ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ pfuhˇ ma cawˬ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ jawˬ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ hkehˇ yawˇ caˆ ceˇ le teˇ geh taˇ hpoˆ caˇ ceˇ mehˍ. A naˬ โควิด pehˉ daꞈ laˬ ve maˇ ve leh nga e ve chi lehˬ le, yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ laˬ ve ceˇ. Yehˬ k'a hk'aw hk'aˬ hk'e te pehˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o teˇ geh caˇ ve le, teˇ geh awˬ mui caˇ ve htaꞈ pa taw g'a ve naˉ le. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw awˬ caˇ kaꞈ a shu yawˇ hkehˇ yawˇ caˆ ceˇ le teˇ geh taˇ hpoˆ caˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ geh taˇ hpoˆ caˇ ceˇ le. A naˬ โควิด chi awˬ pfuhˇ ma mehˆ suhˍ maˇ nyi mawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le a naˬ cawˬ ve hk'e le tehꞈ dawˇ leh le, neˇ hui awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ ceˇ. Laꞈ sheh chiˇ ve chi lehˬ le a naˬ โควิด htaꞈ htaˍ g'a ve teˇ yanˇ yoˬ le. Laꞈ sheh iˉ kaˆ ceh chiˇ ve maˇ heˆ mehˍ le, sha pehˍ hk'a dehꞈ sehˉ leh hk'a dehꞈ suˆ tsuhˆ le laꞈ sheh aꞈ suh le. แอลกอฮอล์ law k'o teˇ kaꞈ k'ai law k'o kaꞈ le, laꞈ sheh chiˇ kuiˬ maˇ cawˬ law k'o laꞈ sheh teˇ hkui teˇ hkui แอลกอฮอล์ bawˆ pfuhˍ leh le suˆ sehˉ le. Maˇ heˆ kaꞈ mawˇ teˇ hpaˍ nawˬ hkui liˇ freight maˇ k'oˆ le ไปรษณีย์ mawˇ ca suhˍ la ve kaꞈ le, แอลกอฮอล์ hk'a dehꞈ bawˆ pfuhˍ leh htawˆ le mvuhˇ chaꞈ huˉ baˬ heˆ le. Oˇ hk'e g'a te ve mehˍ le awˬ lawn k'o, awˬ pfuhˇ ma nehˉ veu laˇ ve law k'o le, neˇ hui aꞈ pehˇ g'a veu la ve naˉ awˬ pfuhˇ ma neˇ hui nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ faˍ ve lehˬ le awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ gu ve aꞈ kehˉ lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'a dehꞈ faˍ ve lehˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ ehˍ k'ai ve mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ a naˬ โควิด g'a leh le shu kaˇ ca g'awˬ la ve a loˬ. Mawˇ g'awˇ doˆ leh kaˇ hk'aw tcuhˇ loꞈ e ve teˇ g'aˇ teˇ le, yaꞈ k'aw teˇ caˆ hawˬ k'ai ve mehˍ le. Chi hk'e g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ chaw aˉ dawˇ dawˇ leh le, yaꞈ k'aw teˇ caˆ hawˬ k'ai ve le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'a gaˬ le. Nyi ma kaꞈ hk'a, nyi ma suhˍ kaꞈ piꞈ hkoˇ e ngaw ngaw k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ le maˇ g'a hkanˍ tuˬ naˉ le, maˇ hpehꞈ heˆ htaˇ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˬ โควิด tehˆ g'a ve le 392 g'aˇ ve chaw le, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi maˇ jaˇ ve lehˬ le อำเภอเมือง ceˇ mehˍ le, Ceˇ maˬ venˇ อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 153 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ yaꞈ nyi le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o อำเภอสันทราย lo, อำเภอสันทราย ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw yoˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ law mehˍ le Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด tehˆ g'a maˇ jaˇ ve 64 g'aˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ 3 อำเภอสารพี 38 g'aˇ ceˇ. อำเภอแม่ริม 21 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Muiˬ faˉ hpawˇ 19 g'aˇ le, อำเภอหางดง hpawˇ 18 g'aˇ, อำเภอ le อำเภอสันกำแพง hpawˇ 12 g'aˇ, อำเภอดอยหล่อ hpawˇ 12 g'aˇ, อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ 10 g'aˇ leh le อำเภอแม่แต hpawˇ ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le chaw. Naˍ baꞈ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a naˍ tehˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le, hk'aˬ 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 kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le chaw ตลาดสามแยก อำเภอสันทราย kaꞈ yaꞈ nyi ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Ngaˇ g'aˇ le 39 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. ตลาดสามแยก อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le. Hk'e te leh kaꞈ lonˉ kaꞈ yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ. 188 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le kaꞈ lonˉ tehˆ g'a ve le. Peuˬ aˉ leh ตลาดประตูก้อม k'oˆ ve le, กาดก้อม k'oˆ ve le, yaꞈ nyi kaꞈ shehˆ g'aˇ tehˆ g'a leh peuˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o 44 g'aˇ tehˆ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. ตลาดสามป่าข่อย hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o 113 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. A loˬ le, maˇ jaˇ law mehˍ le. Laiˉ kaꞈ maˇ heˆ law le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Hk'a dehꞈ faꞈ ve teˇ hpehꞈ ve yoˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o, a naˍ โควิด kaꞈ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ ca yawˇ heꞈ le, teˇ nyi le le kaꞈ 300 g'aˇ ve ca la awˬ hawˉ maˇ ca yawˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ kaꞈ heꞈ le k'oˆ k'o le, สามป่าตอง kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ, สามเมือง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, แม่แจ่ม hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, เจ๊ดาว kaꞈ nyiˇ g'aˇ, ดอยเต่า teˇ g'aˇ, แม่วาง teˇ g'aˇ, แม่อาย hpawˇ teˇ g'aˇ, มือเปล่า hpawˇ teˇ g'aˇ, อำเภออมก๋อย kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw maˇ maˇ jaˇ ve naˉ le. Chi lehˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve ca la teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ca la ka naˉ mehˆ chi kaꞈ a lo lo maˇ jaˇ le, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve lawˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, nehˉ hui awˬ to hk'a dehꞈ faꞈ le, maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve faˍ ve lehˬ le, hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ gu ve aꞈ kehˉ lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, อธิบดีกรมราชทัณฑ์ hpawˇ le htawnˍ hk'aw ve awˬ huˉ lonˉ อธิบดี kaꞈ le, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'uˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ miˬ g'aˇ hteꞈ te tcuh leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ taˇ piˇ ve ceˇ. Htawnˍ yaˇ le g'uˇ caˉ miˬ g'aˇ hteꞈ te leh le, g'a ve g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ chi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ taˇ caˍ piˇ ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด pehˇ daꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ kanˉ maˇ g'a te caˇ kanˉ ce le. Hk'e k'o haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ g'aˇ hteꞈ te tcuh leh, g'a taˍ ve g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ a hk'e le piˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui htawnˍ hk'aw lo ve awˬ huˉ lonˉ le อธิบดี yawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e gu taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve le, hpui mehˉ nyi kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ ve law k'oˆ leh le, caˇ htaꞈ caˇ g'a hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ law le. Yoˬ ceˇ mehˍ le, awˬ shehˍ hpaˇ le โควิด hpehꞈ ve law k'o, hpui mehˉ nyi htaꞈ kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ piˇ k'ai g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le hpui mehˉ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ ve lehˬ awˬ tehˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpui mehˉ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ a ve chi le, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ pehˉ piˇ g'a-o leh a k'oˆ k'o, maˇ pehˉ g'a ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ โควิด hpehꞈ ve hpui mehˉ nyi htaꞈ pehˉ piˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ hpui mehˉ nyi a naˍ โควิด k'awꞈ hpehꞈ law k'o, chaw htaꞈ k'awꞈ pehˉ piˇ maˇ g'a ceˇ. Peuˬ daꞈ jaˇ le a lo. Chaw yaˇ k'o hpui mehˉ nyi a naˍ โควิด pehˉ piˇ g'a ve le chaw yaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hpui mehˉ nyi hpehꞈ a ve law k'o chaw yaˇ k'awꞈ pehˉ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le to nuˇ to shaˆ hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ อธิบดีกรมปศุสัตว์ hpawˇ le, yawˇ chi hk'e k'oˆ k'aoˍ ve yoˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma โควิด hpehꞈ ve law k'o, hpui mehˉ nyi kaꞈ le htawˇ ve law k'o, hpui mehˉ nyi htaꞈ kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ piˇ k'ai g'a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hpui mehˉ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ a ve chaw le, chaw yaˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ pehˉ g'a ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le, loꞈ meh hkiˉ tcuh leh le ceˇ haiˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le. Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, ceˇ haiˇ awˬ ve maˇ k'oˆ laˇ mawˬ ceˇ. Ngaˬ k'oˆ a ve k'oˆ ma nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ na na maˇ suhˍ le. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi le ceˇ haiˇ hpawˇ a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 30 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh law le ceˇ haiˇ hpawˇ teˇ nyi le le chaw suh chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chaw suh a ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ 76 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o, awˬ hinˉ hkawꞈ ha leh nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw Ceˇ haiˇ hpawˇ le, hk'e te leh Ceˇ haiˇ hpawˇ 30 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve chaw hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ le k'oˆ k'o le, mehˍ sehˉ awˬ hinˉ g'aˇ ceˇ. Ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo hkawꞈ g'aˇ le, อำเภอเทิง hpawˇ teˇ g'aˇ, Ceˇ sehˉ hpawˇ 12 g'aˇ, เวียงแก่น hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laiˉ จังหวัด hpawˇ kaꞈ โควิด hpehꞈ ve peuˬ laˇ htaˇ le maˇ maˇ oˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ maˇ la ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 10 nyi awˬ hk'aw lo le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ a shaꞈ le, Ceˇ haiˇ awˬ 30 g'aˇ k'o le yaꞈ shehˍ htaˇ le Ceˇ maiˍ awˬ le 390 hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ nyi ngaˬ k'awꞈ leuˉ leuˉ-e puiˉ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Ceˇ haiˇ awˬ le, Ceˇ maiˍ awˬ le yaꞈ shehˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve, Ceˇ maiˍ awˬ ve yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ 392 g'aˇ naˉ le Ceˇ maiˍ awˬ ve le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o, Ceˇ maiˍ awˬ ve shiˍ awˬ naˉ จังหวัด naˇ awˇ g'aˇ le พะเยา hpawˇ k'awꞈ maˇ laˇ law le 40 g'aˇ ceˇ yaꞈ nyi พะเยา hpawˇ leh le แพร่ hpawˇ ngaˇ g'aˇ ceˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ 32 g'aˇ ceˇ mehˍ le k'awꞈ maˇ laˇ awˬ lawn mehˍ le. Peuˬ aˉ leh ลำปาง hpawˇ 16 g'aˇ ceˇ, ลำพูน hpawˇ 26 g'aˇ ceˇ, จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ 15 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti le, จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ 102 g'aˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi k'awꞈ maˇ taˆ la law le. จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ aˉ nyi htaˇ teˇ g'aˇ tiˉ yaꞈ nyi suhˍ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le naˍ baꞈ teˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, awˬ lawn teˇ kaꞈ กรุงเทพ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ จังหวัดสงขลา, shehˆ kaꞈ hk'aˬ hehˉ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ law mehˍ le, Ceˇ maiˍ le. Naˍ baꞈ shehˆ k'awꞈ taˆ la awˬ lawn le ปัตตานี ceˇ le, naˍ baꞈ awˇ, naˍ baꞈ ngaˇ สมุทรปราการ, naˍ baꞈ hkawꞈ le นครศรีธรรมราช, naˍ baꞈ suhˍ ชลบุรี, naˍ baꞈ hiˉ ยะลา, naˍ baꞈ k'awˇ นราธิวาส leh naˍ baꞈ 10 สุราษฎร์ธานี hpawˇ maˇ awˬ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn mehˍ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve k'ehˬ ve naˉ le Ceˇ maiˍ law k'o naˍ baꞈ shehˆ chehˇ a ve le. Naˍ baꞈ teˇ taˆ taˆ e laˇ mehˍ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le a naˍ โควิด teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ hpehꞈ aˉ oˬ leh le. Nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw g'a hkanˍ caˇ ve le ngaˬ hui kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ ve awˬ lawn le laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, yaˇ miˇ ma awˬ liˇ laˬ chehˇ a htaˇ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ hpehꞈ awˬ leh k'oˆ leh le, na laˇ ve le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve leh le, yaˇ miˇ ma awˬ liˇ laˬ htaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ hpehꞈ awˬ ceˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ na laˇ ve le, yaˇ paw leh yaˇ cuˉ taw chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mehˍ, naˆ tsuhˇ vaˇ si a naˍ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve ca juˆ hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve hpehꞈ awˬ ceˇ mehˍ le teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ. Yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve shehˆ ha pa awˬ hk'oˆ taˆ e ve kaꞈ le, ca juˆ faˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma le leuˉ leh kaꞈ yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve teˇ hpaˍ chaw le, haˆ juˆ cawˇ ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, nawˬ to teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ le, awˬ to nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve teˇ hpaˍ lehˬ naˆ tsuhˇ vaˇ si haˆ juˆ faˍ cawˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Haˆ juˆ faˍ cawˇ tehˬ tehˬ ve ceˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu ma teˇ hpaˍ le, yaˇ hu a ve chaw le, naˆ tsuhˇ vaˇ si le, juˆ faˍ cawˇ tehˬ tehˬ ve ceˇ mehˍ le, juˆ faˍ cawˇ tehˬ tehˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ le ngaˬ na laˇ ve le ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ hk'awꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ le, k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve le awˬ lawn k'o ngaˬ teˇ ceuˬ le le maˇ shiˍ mehˍ le ngaˬ kaꞈ le. Nawˬ hui dawˇ k'o ngaˬ teˇ yaꞈ le le shiˍ ve dawˇ hehˉ le maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ peh jaˇ le cuˇ yiˍ chaw le, maˇ biˇ heˆ le, maˇ biˇ heˆ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ca haꞈ shaˉ ve hpu maˇ peuˬ mehˍ le, hpu maˇ peuˬ le, รัฐบาล free free haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ hpehꞈ leh le naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ juˆ faˍ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ ve law k'o le, a naˍ โควิด le, Naˆ tsuhˇ hpfuhˇ laˇ htaˇ baˬ maˇ tawˆ laˇ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Oˬ le, maˇ tawˆ laˇ-oˬ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ vaccine maˇ k'awꞈ juˆ faˍ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ ve law k'o le, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ tawˆ laˇ-oˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaccine hk'a dehꞈ juˆ faˍ cawˇ lawˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Singapore mvuhˇmiˬ le, chaw Singapore mvuhˇmiˬ le, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ toˉ k'o maˇ heˆ naˉ le. Singapore mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve ceˇ, naˆ tsuhˇ vaccine maˇ juˆ-a ve chaw le a naˬ COVID hpehꞈ ve law k'o, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ piˇ ceˇ le. Naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ รัฐบาล maˇ tawˆ piˇ k'oˆ ve naˉ, a shu yawˇ to yawˇ g'a tawˆ ve tehꞈ k'oˆ leh le, Singapore mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ chi hk'e gu chehˇ ve ceˇ. Neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ toˉ k'o maˇ heˆ heˆ le. Chaw Singapore mvuhˇmiˬ hpawˇ naˉ le shu chi hk'e te k'ai chehˇ awˬ lawn le. Naˆ tsuhˇ vaccine maˇ juˆ ve chaw teˇ hpaˍ le COVID hpehꞈ puiˉ ve law k'o, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a tawˆ ve tehꞈ k'oˆ leh le Singapore mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e gu chehˇ ve ceˇ le. Singapore mvuhˇmiˬ hpawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ naˆ tsuhˇ vaccine juˆ ve lehˬ le, 100 เปอร์เซ็นต์ ve awˬ hk'aw lo 85 เปอร์เซ็นต์ gaˬ-oˬ ceˇ. Singapore mvuhˇmiˬ awˬ juˆ maˇ awˬ lawn le, 85 เปอร์เซ็นต์ gaˬ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'ai te tuˬ ve toˉ k'o maˇ shiˍ sheˍ naˉ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le baꞈ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ le a naˬ COVID hpehꞈ ve law k'o chi teˇ hkui le, haꞈ shaˉ la chehˇ ve naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ peuˬ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui leh a naˬ COVID tehˆ g'a ve law k'o haˆ g'a ca haꞈ shaˉ-e ve le. Faˇ tuˬ maˇ loˍ, awˬ kaˍ awˬ nyu shu aꞈ k'awꞈ pehˉ piˇ k'ai la le nawˬ leh haˆ maˇ ca haꞈ shaˉ ve law k'o le, a naˬ COVID chi maˇ naˬ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ pehˉ ve chaw nga-e jaˇ le, nga-e jaˇ le. Hk'e k'o, peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le โซเชียล hpawˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ k'ai ve ceˇ. Oˇ a naˬ COVID tehˆ tuˬ ve le ชุดตรวจ ATK k'oˆ ve le chi teˇ hpaˍ le tehˆ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, a naˬ COVID cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ oˇ hk'e te mawˬ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, a naˬ COVID maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ cawˬ ve k'awꞈ te mawˬ ve ceˇ mehˍ le, oˇ hk'e te tawˆ la ve ceˇ. Chi ve htawˇ kaꞈ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve le, a naˬ COVID htaꞈ tehˆ tuˬ ve ชุดตรวจ ATK chi kaꞈ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve awˬ yaw liꞈ mehˆ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui g'a leuˆ yehˇ ve ceˇ. Maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ, daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le ชุดตรวจ ATK le awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a naˬ COVID tehˆ tuˬ ve a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tehˆ tuˬ ve ชุดตรวจ ATK chi teˇ hpaˍ vuiˬ vuiˬ laˇ leh tehˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'a dehꞈ nyi le nawˬ hui vuiˬ htaˇ le, chaw mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ laꞈ lawˇ-a ve liꞈ mehˆ awˬ yaw cawˬ maˇ cawˬ ve le, maˇ taˍ htaꞈ daꞈ maˇ daꞈ ve hk'a dehꞈ g'a nyi sheˍ ve yoˬ le. Awˬ pawˆ law k'o a naˬ cawˬ kaꞈ maˇ mawˬ la ve naˉ awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw tehˆ maˇ g'a ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ชุดตรวจ ATK le k'oˆ ve le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tehˆ tuˬ ve awˬ hk'eun chi teˇ hpaˍ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a nyi tuˬ loˍ ve lawˬ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, ngaˬ hui a naˬ COVID htaꞈ tehˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ ve shu k'oˆ-a ve awˬ liˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ cawˇ cawˇ-e hk'a cawˇ-e g'a te ve ceˇ. Maˇ heˆ law k'o, maˇ nehˆ naw la ve naˉ le, hpiˇ-e la ve naˉ le, yehˇ ve awˬ hk'aw lo le, shu k'oˆ-a ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ maˇ te yehˇ ve awˬ yanˇ yehˇ leuˉ ve hk'aˬ hk'e oˇ hk'e teˇ hpaˍ k'ai ve law k'o kaꞈ le, maˇ cawˇ la ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ le. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le, เกาหลี hpawˇ kaꞈ Htaiˇ chaw COVID hpehꞈ ve 30 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ, aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. เกาหลี hpawˇ le, Htaiˇ chaw kanˉ ga caˇ chehˇ ve COVID hpehꞈ ve 30 g'aˇ, aˬ hkaˍ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ le. Oˇ hk'e gaˬ ve law ceˇ mehˍ le. Le awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ hto laˇ ve le, เกาหลี hpawˇ law k'o haꞈ shaˉ ve hpu maˇ peuˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ haꞈ shaˉ ve maˇ peuˬ le, maˇ peuˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ COVID hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le haꞈ shaˉ ve hpu maˇ peuˬ le, baꞈ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ รัฐบาล le awˬ vuiˬ yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Awˬ hk'e le chi ชุดตรวจ ATK awˬ lawn kaꞈ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, a chi hk'a dehꞈ maˇ nehˆ naw law, yonˍ maˇ g'a law teˇ g'uiˬ kaꞈ k'oˆ daꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o nawˬ vuiˬ veu laˇ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve naˉ le. Daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ pawˆ awˬ tehˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, yehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le shu k'oˆ-a ve hk'aˇ suh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ g'a te yehˇ ve le. Maˇ heˆ ve law k'o, yonˍ maˇ g'a la ve naˉ le. Aˬ meh teˇ hkui yonˍ maˇ g'a k'oˆ leh le, mawˇ a ca k'awꞈ diˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shu k'oˆ-a ve hk'aˇ suh le hk'a dehꞈ g'a te yehˇ ve le, yehˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ ve law k'o kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mui sawˉ le, mui sawˉ k'oˆ ve yoˬ le Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ piˍ shu haˇ ve ca k'awꞈ vuiˬ veu laˇ leh, neˇ hui k'awꞈ veuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ veuꞈ sheˍ htaˇ le hk'a dehꞈ chiˇ a leh veuꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ pfuhˇ ma cawˬ la ceˇ, buiˇ tcuhˉ ve tzuhˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mui sawˉ vuiˬ yehˇ ve kaꞈ le, hk'a dehꞈ chiˇ a leh veuꞈ ceˇ mehˍ le. Maˇ chiˇ chehˇ te leh taˇ veuꞈ ceˇ le, shu mawˇ doˆ teh ve hk'a maw gaˬ awˬ maˇ shiˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ naˍ maˇ ceh tiˉ awˬ hpfuhˇ taˆ ve maˇ heˆ le. Aˬ ma taˆ heˍ le k'oˆ k'o le, สาธุ naˍ maˇ ngaˇ le, naˉ ma pa kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ taˆ ve law. Teˇ kaw ve aꞈ 51 baꞈ te leh 60 baꞈ hk'a gaˬ gaˬ awˬ lawn le. 60, 52 baꞈ, 54 baꞈ te leh 60 baꞈ hk'a gaˬ gaˬ ve ceˇ. Chi teˇ hkui le teˇ liˆ ve aꞈ le, สาธุ naˍ maˇ ngaˇ naˉ ma pa teˇ yaꞈ le awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ. Teˇ yaꞈ law k'o kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw บริษัท te tawˆ la kuiˬ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ yuˬ loꞈ la ve kaꞈ yawˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw สาธุ naˍ maˇ ngaˇ hu caˇ tuˬ ve kaꞈ le awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ vaꞈ shaˍ law k'o awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ tcuh sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ taˆ tcuh sheˍ ceˇ mehˍ le. Maˇ taˆ tcuh sheˍ k'oˆ leh le chi teˇ hkui อธิบดีกรมการค้าภายใน hpawˇ kaꞈ le tawˇ hkawˇ chi hk'e gaˬ la oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw le miˬ tcuhˉ hpawˇ mvuhˇ naw mvuhˇ faˉ awˬ kaꞈ le hk'aw loꞈ la ve maˇ jaˇ law ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le, yaꞈ nyi kaꞈ 61 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ mvuhˇ faˉ awˬ le miˬ tcuhˉ hpawˇ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw hk'aw loꞈ la ve le. Chaw hk'aw k'oˆ ve chaw shu maˇ ha lehˬ mehˍ le. Chaw hk'aw k'oˆ ve chaw shu muiˉ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suhˍ hk'a dehꞈ te loꞈ la le. Hk'aw loꞈ la ve te ve lehˬ yuˬ g'a ve law k'o, shu a yiˇ yuˬ ve mehˍ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yaꞈ ve htaꞈ pa taw hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh, a lo, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hpu shi ca haꞈ ve awˬ yanˇ leh le, a lo chaw hiˍ caˇ hiˍ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ peh jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui online hpawˇ mawˇ shaˍ ve maˇ k'oˆ le, hpu mehꞈ hpehˇ ve maˇ k'oˆ le, taˇ kaˍ te ve laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Maˇ caweh ve law k'o naˬ beuˬ hk'oˆ nyiˇ shaˍ k'ai la ve mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ haˍ ve htaꞈ pa taw le, daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ leh maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ daꞈ ve chaw k'oˆ leh naˍ k'aˍ pui a liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi teˇ g'aˇ maˇ daꞈ law k'oˆ leh naˍ k'aˍ pui a liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ teˇ ceuˬ kaꞈ a hk'e liˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hpu shi hpawˇ te leh le g'a lo htu cawˇ g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ laˇ k'o le, awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le. Chi kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve le. Shaˍ tiꞈ k'oˆ ve awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ le, awˬ leuˉ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le, ขอบคุณที่ให้ความรู้ค่ะ ceˇ le. Awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ le, nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ na nyi tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ le, te loꞈ la leh le, naꞈ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Na nyi tuˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, naꞈ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law a ve le, hkehˉ chaw loꞈ la leh ca guˇ la ve awˬ hkawꞈ sehˉ g'aˇ dawˇ law a ve ceˇ. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo naˉ le, hkawꞈ sehˉ g'aˇ hk'e loꞈ la laˇ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu g'a kuiˬ hpawˇ 36,000 laˬ hk'e g'a tuˬ dawˇ law a ve ceˇ mehˍ le. Dawˇ law a ve hk'e le biˇ laˇ piˇ-oˆ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Hk'e k'o, chaweh ve caˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, naꞈ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chawˇ jaˇ ve le, awˬ chaw htaꞈ ceuꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chaweh ve chi le caˇ jaˇ ve law k'o, teˇ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ daꞈ le, ba waˇ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ law k'o le, awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve te leh le, nyi ma suhˍ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ 600 g'aˇ hpaˇ loꞈ la law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la maˇ jaˇ law le. Facebook hpawˇ law k'o kaꞈ 2000 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la law le, yaꞈ puiˉ haˉ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaweh ve caˇ jaˇ ve chi le, mehˆ hpfuhˇ mawˇ e puiˉ jaˇ, paˍ tzuhꞈ suhˍ kaꞈ tawˆ puiˉ jaˇ ceˇ. Chaweh ve caˇ ve chi le, hk'e k'o awˬ chaw chi kaꞈ caˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ law le, a ma te le k'oˆ k'o le, awˬ chaw kuiˬ vaˇ mui chi caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve collagen k'oˆ ve le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ g'a mawˇ e tuˬ le, pfuhˇ tiꞈ hk'a baˬ maˇ g'a k'ai tuˬ ve collagen chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca te luˬ e ve ceˇ. Chawˇ e ve ceuˬ ve chawˇ e ve caˇ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ mawˇ e vaiˇ ve ce mehˍ le. Hk'e k'o, chawˇ e ve caˇ jaˇ kaꞈ le, awˬ to hk'aw lo kaꞈ a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, ca poˍ ca leuˉ k'o venˇbaˆ ce mehˍ le yoˬ le. Ca poˍ ca leuˉ law k'o venˇbaˆ le. Hk'e k'o, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e shawˍ caˇ cawˇ law mehˍ le, teˇ yanˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, na daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share leh le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le, teˇ nyi ma le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hello. Naˬ oˇ te daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le teˇ hkui le. Haˉ yaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teˇ hkui yaw hpehꞈ ve. Eˬ, kaˇ k'oˆ yaꞈ, haˉ k'oˆ k'oˆ yaꞈ. Yaꞈ puiˉ na daꞈ ve, yaꞈ puiˉ awˬ tuˉ awˬ yanˇ ngaˬ k'oˆ ve, suhˉ pa ka teˇ hte awˬ meh chaw k'oˆ laˇ paˍ cawˬ. Maˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. Suhˉ pa ka teˇ hte awˬ k'oˆ ve a naˍ hpehꞈ chehˇ k'oˆ ve, awˬ hk'aw maˇ kaˇ leh na nyi laˇ ve. Aˬ, chi pa ka maˇ k'awꞈ k'oˆ a mawˬ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ a naˍ maˇ suhˍ maˇ dawˇ nawˇ mehˍ ngaˬ kaꞈ. Yaꞈ sheh k'oˆ k'ai-oˬ leh maˇ nawˇ le. Suhˉ pa ka teˇ hte awˬ hk'aw maˇ kaˇ, suhˉ pa ka teˇ hkui teˇ hkui heˆ jaˇ ve, htaˇ duˇ ti laˇ ve k'o, te kaꞈ ve chaw a caˉ daꞈ laˇ leh shaˍ pa nawˬ. Maˇ k'oˆ laˇ mawˬ, maˇ k'oˆ laˇ mawˬ. Maˇ k'oˆ laˇ mawˬ laˇ. Le. Yaꞈ nyi awˬ tuˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ chi a, ngaˬ na nyi gaˇ ve teˇ hkui, teˇ pa ka awˬ hk'aw teˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ hpiˇ maˇ laˬ kaꞈ maˇ heˆ, maˇ dawˇ maˇ kaꞈ maˇ heˆ, a ciˉ chiˇ chehˇ ve hpehꞈ chehˇ la ve k'oˆ ve, teˇ nyi teˇ fuiˍ g'aˇ hpehꞈ k'oˆ la k'o, tuˇ kaꞈ hkui a le, hkui ve htaꞈ loˆ hk'aw le, mehˆ htaꞈ loˆ hk'aw guiˇ la ve hpehꞈ ve k'o, chi hk'e hpehꞈ laˇ ve chi, awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ cawˬ k'aw k'oˆ chi pa ka ve a, a ciˉ dawˇ yaꞈ chehˇ ve naˉ dawˇ hkiˉ chehˇ ve le. A shu aˉ hk'aw yawˇ chehˇ le, a shu yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ. Maˇ k'aoˍ laˇ mawˬ k'oˆ ve na ve le. Liꞈ sa taˇ maˇ g'a leh maˇ k'aoˍ laˇ ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ leh k'oˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh le. Maˇ k'aoˍ laˇ leh le. K'oˆ sha ma hawˉ e kaꞈ nyeh hkiˉ ve k'o, sha ma k'o g'aˇ hteꞈ hawˉ chehˇ ve le. K'oˆ yaˇ le. K'oˆ sha ma hawˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve k'o le. K'oˆ mvuhˇ hpeuꞈ k'o hkui awˬ guiˇ la leh oˇ kaꞈ pehnˇ k'ai ve k'o, te awˬ hkaoˍ maˇ kaˇ leh na nyi laˇ ve shaˍ mawˬ nawˬ hk'e laˇ. Liꞈ sa taˇ mawˬ ngaˬ kaꞈ hk'aoˍ laˇ tuˬ yoˬ maˇ mawˬ leh le. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ piˇ. Hk'a dehꞈ faˍ k'e, hk'a dehꞈ faˍ k'e, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ hk'a dehꞈ faˍ k'o le. Awˬ hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ peuˬ yaw daꞈ le. Teˇ g'aˇ teˇ peuˬ yaw daꞈ le. Liꞈ hkawˇ maˇ hpaw mehˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le liꞈ hkawˇ maˇ hpaw mehˍ le. Ceˇ maˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le ceˇ, yaꞈ sheh htaˇ 390 hk'aˬ ma naˉ, 390 g'aˇ hpaˆ le a laˬ hk'e 400 gaˬ e te ve le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ sheh k'oˆ k'e awˬ le 392 g'aˇ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi Covid awˬ suhˉ tehꞈ g'a ve le. 27 nyi htaˇ law k'o le บ้านปางหกพ่อ Hello. Hello. Aˬ, taˇ te geuˇ laˇ le. Shu law na paˍ law na le le. Daꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ dawˇ iˉ puˍ muiˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˉ viˉ awˬ hk'a dehꞈ maˇ nga k'oˆ, taˇ te laˇ le. YouTube, Facebook taˇ te laˇ heꞈ mehˍ le. Facebook paˇ message hpawˇ le taˇ te laˇ heꞈ le. yaˇ miˇ ma, oˬ le, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve 2 ha pa hpaˆ te leh 3 ha pa gaˬ laˇ k'o juˆ hpehꞈ ve le. Juˆ hpehꞈ ve le. Taˇ te laˬ laˇ sheˍ mehˍ, Messenger hpawˇ ไลฟ์สด te chehˇ leh le, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve juˆ hpehꞈ ve yoˬ le. ขอบคุณที่ให้ความรู้ค่ะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le yoˬ le. Pa hoꞈ hpawˇ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ le, 27 nyi htaˇ k'o le, hto feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leh le, YouTube hpawˇ k'awꞈ bvuhꞈ ve nyi a haˍ le. Demo kaꞈ le nyi ma suhˍ ehˉ 3 maˬ feu laˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. ทิพากร นามปั้น k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ jaˇ awˬ caˇ chehˇ ve chi beuꞈ ceˇ, ภูมิสิทธิ์ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ naw peuˬ 3 maˬ feu laˇ law le. Na sehˉ caꞈ bon kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve le. นพดล จูเปาะ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, na bon law kawˇ kaꞈ laꞈ sheh ehˉ feu laˇ ve le. อารมณ์ meh ve teˇ g'aˇ ha lehˬ jaˇ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon liꞈ sa taˇ hto maˍ laˇ ve G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ, a menˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. RFD hk'aˬ hk'e k'oˆ naˍ, ชอบครับ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Paˍ laˇ kaꞈ laꞈ naw peuˬ nyiˇ maˬ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˬ haˉ meh ve kaꞈ laꞈ naw peuˬ laꞈ sheh hta laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na vaꞈ kaꞈ le, ehˉ vaiˍ k'oˆ naˍ maˇ suhˍ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le laiˉ g'aˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. 30 nyi k'o, hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ mehˍ le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ le, hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ. Oˇ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ na nyi tuˬ ve awˬ lawn cawˬ k'o โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ a, yaꞈ hk'aˇ Messenger hpawˇ law k'o te maˇ hpehꞈ law le, ngaˬ โทรศัพท์ yehˇ leh ไลฟ์สด chehˇ leh le. Hk'e k'o โทรศัพท์ te loꞈ la le, โทรศัพท์ te loꞈ la le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon dawˇ nawˇ leh le, laꞈ shawnˍ ehˉ teˇ hpaˍ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˬ suhˉ hk'a caˍ laˇ ve maˇ k'oˆ, a va hk'a dawˇ suhˍ feu caˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Loꞈ la leh g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Laˇ huˍ hkawˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha leh, shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ a le. Shawˉ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le.